abaibori ba Boaz umongino Boaz abasani n'abairi nabakwani nande mbiyamole naende aya ne aramenge ngoteba ngambia mono ase keroyomo ase kirwakorire geke guchise family ebe no gusaba kwao somoyo ebe ne ngana yo gwake simi ebe ne ujumbe gwatometa ase liukorie simi gosoga toma ujumbe ase liukorie mtandao kuganirie family ya mangaya ekero bakorera umwana obo tiganya sago sisenie asaba ibori ba Boaz mbiyamona soko babatoereru nande mbiyamona sogo twanchira kubakonya ase sabali yega yomoelio ya moindi asomogino Boaz mbiyamono asogo twanchira koa Boaz yesiko yaye yomoelio litukeri galia rero team USA mbiyamona ase onsi ali mwakorire ase chingwana cheno chiogo segeta no kwagacha tiganya saba sisenie abange bagikeirie amabe ayitwanyara ko batokorora asense moyo borai ntunto narete mondo natene naruto mote otabwatia matunda lige na bori eitarie balimo goto moto bwata matunda naroko rutwa magena nande ntwa magena yaino twayairironsi twagachire nyumba yogo kumia asoko omwana mintesi koyo moelio tiganya saba sisenie ko mukoirana go chichinka cheino mobeke family yega sama sabo na intwe moto seberani egeranya sao robichinkora cheito chichake koirana yakogere chiaumia sana korenda seonsi njenkoro kwa Nancy kwamboka omweri aka nana gotegerra moregesa engubaya mwanya getinge omogusi engakoya mangano nsipiata likoera amaiga korwa setimu yegesa gekoera Boaz garengeri sabikirie gesa nande kerari gwake simi garengo tebanga inkimoko liesera ini yabangina suka nekero nare komutalira ari kondoraiga ontebinana karwa sera ini tiganya samo beka sagaya nekero toraumerane litukoliria ntochenge na goteba haleluya mbia mono sana. Thank you so much. Asante committee, we can have a seat.